Уый изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, стӕм та комкоммӕ эфиры нӕ программӕйы сфӕлдыстадон къорд бацархайдта сымахӕн цымыдисаг равдыст саразыныл. Ӕвзӕр боныхъӕд нӕ ӕнцад нӕ уадзы, абон дӕр та тыхджын уарынтӕ ихимӕ ӕрцыдысты Ӕрыдоны, Горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты, фӕлӕ адӕймаг быхсон у. Нӕ нӕ асӕтдзӕн ӕвзӕр боныхъӕд дӕр уымӕн, ӕмӕ нӕм хорз цаутӕ дӕр чысыл нӕй. Уӕдӕ абон ныхас кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы студенттимӕ, раиртӕсдзыстӕм Нарты кадджытимӕ сӕ цы бӕтты, уый. Уымӕй уӕлдай ма дзурдзыстӕм ӕрмдӕсныты армукъайыл, стӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл цы акци апарахат, ууыл дӕр. Нартиадӕйы азы фӕлгӕты нӕ республикӕйы дарддӕр аразынц Нарты кадджытимӕ баст мадзӕлттӕ. Ацы хатт та Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы рад ӕрцыд. Фӕсивӕд сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой кадджытимӕ баст хъазты. Студентты зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕви нӕ, стӕй дзы цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдис, уый та базондзыстӕм нӕ уазджытӕй. Уыдон сты Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Томайты Светланӕ, историйы ахуыргӕнӕг Хуырымты Дмитрий ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны фыццӕгӕм курсы студент Цӕллагкаты Георгий. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй ӕхсызгон хабар уыйадыл, цымыдисаг уыйадыл адӕм зӕрдӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕцыдаид, стӕй ма куыд нӕ зӕгъӕм, уый ма студентты зӕрдӕмӕ дӕр ахӕм конкурс, уыйадыл квест, хъӕзтытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Светлана, афтӕ нӕу? Афтӕ у, тынг раст зӕгъыс. Ацы фестиваль мах сарӕзтам асӕз фыццаг хатт ӕмӕ нӕ студентты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Уымӕй уӕлдай нӕ республикӕйы техникумты ӕмӕ колледжты ахуырдзаутӕ дӕр нӕм уыдысты ӕмӕ тынг дзӕбӕх зонындзинӕдтӕ равдыстой, тынг цымыдисӕй бацархайдтой. Ӕмӕ нӕ тынг фӕндид, цӕмӕй ахӕм фестивальтӕ алы аз дӕр кӕниккам. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Ну, куыннӕ нӕ фӕнды, фӕнды. Ӕз ма диссаг мӕнӕ уыцы фестивалы мидӕг уыдис ӕртӕ локаци, ӕртӕ активности. Фыццаг уый хъазт интеллектуалон хъазт «Что, где, когда», квест «По следам нартов», ӕмӕ дзы уыди презентация рабочей тетради по Нартиаде. Рабочий, мӕнӕ уыцы рабочий тетрадь ӕрхъуыды кодта Светлана. Что, где, когда-йы хъазт. Зонут куыд, цы бахъӕуы ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр кӕнын. Хуымӕтӕг урокы мидӕг ахуырдзаутӕй хаттӕй-хатт нӕ бахъуыды кӕнынц, цы темӕ уыди, цӕуыл уыди куыст, фӕлӕ ахӕм хъазты мидӕг уӕддӕр хуыздӕр базонынц, хуыздӕр бахъуыды кӕнынц. Ма ахӕм мадзӕлттӕ бирӕ дӕр хъӕуы. Арӕхдӕр сӕ хъӕуы кӕнын. Раст загътай, ӕцӕгдӕр, мӕхӕдӕг дӕр куы ахуыр кодтон, ниу афтӕ уыди, мӕнӕ практиконӕй цы бамбарай, нӕ практикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уый ӕнцондӕр райсдзӕн йӕхимӕ студент. Афтӕ нӕу? Радзур ма, дӕр де нкъарӕнтӕ раргом кӕ. Фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ? Тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй квесты уыди бирӕ локацитӕ. Сӕ иу уыд Ӕфсатийы. Уым алы архайӕг дӕр хъуамӕ фат ӕмӕ ӕрдынӕй бахауын мысанмӕ. Ам ӕргом кӕны аргъдзинад. Ӕвӕццӕгӕн, уыйас хъӕзтытӕ куы уыди, уӕд мӕнӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр дзы уыди. Нӕ режиссертӕн зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй ныр равдисой, нӕ, куыд цыдысты уыцы хъӕзтытӕ, куыд архайдтой студенттӕ. Мӕ цалынмӕ нын ӕвдисынц, уӕдмӕ уал сымахимӕ адзурдзыстӕм. Уыйадыл ма студентты зӕрдӕмӕ Светланӕ цы фӕцыди? Се нкъарӕнтӕ дын не ргом кодтой, нӕ дын цы дзырдтой? Куыннӕ. Куыд загътой мӕнӕ ме мбӕлттӕ, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр уыцы локацитӕ уыди квесты, нӕ? Ӕмӕ алы локаци дӕр баст уыди дзуӕрттимӕ ӕмӕ дауджытимӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг хъуыды кодтой, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ хуыздӕр уаид, цымыдисдӕр уаид. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, агъайдӕр мах дӕр сын амыдтам, фӕлӕ фылдӕр хай, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи хъуыдытӕ уыдысты. Ӕмӕ алы локацийӕн дӕр уыдис хӕслӕвӕрдтӕ. Алы командӕ ахуырдзаутӕ хъуамӕ гъер уыцы локацитӕ сымбӕлдаиккой ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ схӕст кодтаиккой. Афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ дзы зӕгъӕм, растӕй куы нӕ зӕгъа, йе раст дзуапп куы нӕ радта, уӕд нӕм уыди Сатана дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг хорз хъуыды уыди, кӕцы сывӕллӕттӕн лӕвӕрдта кӕнӕ уӕлдай фарста, Кӕнӕ та сын ӕнцондӕр цӕмӕй сӕххӕст кӕной сӕ хӕслӕвӕрд ахӕм Ӕвӕццӕгӕн зӕгъынмӕ хъавыс, ӕвӕццӕгӕн зӕгъынмӕ хъавыс ӕмӕ алыхуызон конкурстӕ уыди ӕмӕ сӕхи вдыстой уыйадыл студенттӕ. Ер зӕгъӕм, уый дын мӕнӕ Георги куыд загъта, фаты мӕрдынӕй ӕхсынмӕ, тыччытӕй хъазын, дарддӕр Куырдалагоны локацийы нӕ, уыдон уый дӕр тынг цымыдисаг локаци уыди. Алы локацитӕ дӕр тынг дзӕбӕх уыдысты. Цымыдис, тынг цымыдис. Уды ма мӕ фӕнды бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ Дмитрий, ды дӕхӕдӕг дӕ истори ахуыргӕнӕг нӕ, ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ма куы дзырдтам, нырма студимӕ куы нӕма ӕрбацыдыстӕм, уӕд, уӕд афтӕ нын бамбарын кодтай, зӕгъгӕ, студенттӕ сӕхӕдӕг уӕддӕр фылдӕр цымыдис кӕнынц мӕн ахӕм практикон, нӕ, сӕхи кӕм ӕвдисынц ӕмӕ уӕдӕ сӕхи та урочытӕ уӕд куыд фӕдарынц? Цымыдисаг сын у истори цӕгдӕр ӕви куыд? Скъолайы ӕмбарын предмет цыдысты нӕ, фӕлӕ фӕстӕ куы ацӕуынц колледжтӕм, техникумтӕм, уылдӕр ахуырадмӕ, уыдон та куыд фӕкӕнынц? Хъӕуы ахуыр кӕнын, ма ахуыр кӕнын, цы афтӕ зӕгъдзынӕ, но сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы бирӕтӕ сӕхи дӕр хаттӕй-хатт ӕвзӕр дарынц, фӕлӕ уӕддӕр кусӕм, кусӕм. Ер вообще дӕр нӕ колледжы, мӕнӕ зӕгъгӕ, хъомыладон куыст хорз цӕуы. Бирӕ мадзӕлттӕ аразынц на воспитательное отдело. Это Элита Ахсарбековна Стреляева, Алексей Юрьевич Багаев. Мӕнӕ уый размӕ нӕ ахуырдзаутимӕ уыдыстӕм экскурсийы. Мӕнӕ райгуырӕн бӕсты сӕрыл чи тох кодта, уыдоны цыртыл. Мӕ Комсомолон скверы скодтой субботник. Дарддӕр куыд мӕнӕ ӕртӕ аз у нӕ инӕлӕрттӕн Хетӕгкаты Георгийӕн, Плиты Исейӕн, мӕ Мамсыраты Хаджи-Умарӕн у 102 азы цы хъуамӕ сыхӕст уыдаид. Уый размӕ апрелы кодтам Хетӕгкаты Георгийӕн конференци. Студенттӕ бакастой киномӕ. Уыцы кинойы ӕвдыст уыди, цы хъайтар хъуыддаг скодта, уый йеддӕмӕ нӕ студенттӕ ну, бацӕттӕ кодтой ӕмӕ радзырдтой йӕ биографи. Мӕнӕ фӕнды мӕнӕ цӕмӕй уыцы мини-конференцитӕ мӕнӕ сентябры дӕр мӕ ноябры скӕнӕм. Афтӕ. Ер мӕнӕ квесты мидӕг ӕрмӕст хъӕзтытӕ нӕ уыди, фӕлӕ ма дзы уыди ну, о, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Техты Эльбрусӕн, уый мӕнӕ историко-этнографический музей Дугты фӕды, зӕгъгӕ, сӕргълӕууӕг. Ӕххуыс кодта экспозици скӕнын. Уыцы экспозицийы бирӕ уыди згъӕрттӕ, рӕсугъд згъӕрттӕ, цухъатӕ дзы уыди, цирхъытӕ. Къубайнаг фырӕттӕ дӕр дзы уыди, уыдон иуылдӕр равдыста нӕ фӕсивӕдӕн. Афтӕ дӕр ма дзы уыди чингуыты равдыст. Мӕнӕ Нарты кадджыты чи ба, ну, куыд фӕзоны, чи сӕ разобрать скодта, чи бакуыста, наукон мыхуыртӕ, Цыбырты Людвигы куыст Нартиада, Абайты Васойы чингуытӕ дзы уыди ӕвдыст. Номдзыд ахуыргӕндты йеддӕмӕ чингуытӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕгтӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ чи кусы СОИКСИ, уыдоны чингуытӕ. Афтӕмӕй мӕ фӕндыр бузныг скӕнын СОИКСИ-йӕн, Ханукаты Зӕлинӕйӕн ӕххуыс нын кодта. Ер мӕнӕ студенттӕ цы реквизит сӕ дарӕстӕ цы реквизит сыл уыди, уый та нын радта Бестауты Георгий, Арт-Хуроны кафджыты къорды разамонӕг, уымӕн дӕр стыр бузныг. Алкӕмӕн квест йӕ зӕрдӕмӕ фӕци, уӕд фӕцыди, что где когда дӕр фӕцыди, фӕлӕ йӕ сызгъӕрин уыцы мероприятий, уыцы фестивалы сызгъӕрин уыди мӕнӕ Томайты Светланӕ цы рабочий тетрадь бацӕттӕ кодта, мӕ йӕ равдыста ӕндӕр ахуыргӕнӕгтӕн. Мӕнӕ Светлана радзур-ма уыцы хъуыддагыл. Куыд Цымыдисаг у, цӕгдӕр абон не радзур. Кусӕн тетрад Хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ махмӕ ахуыр кӕнынц дисциплинӕ родная литература хуыйны ахӕм. Ӕмӕ йӕ мах, хъыгагӕн, уырыссаг ӕвзагыл цӕуӕм. Хуыздӕр уыдаид ӕгайдӕр ирон ӕвзагыл, фӕлӕ нӕм уыйбӕрц сывӕллӕттӕ нӕй иронау чи ӕмбары дзӕбӕх. Ӕмӕ куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ цӕуӕм уырыссаг ӕвзагыл. Мӕнӕм нӕй нӕдӕр чингуытӕ, нӕдӕр тетрӕдтӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ цӕмӕй урокмӕ бацӕттӕ кӕна, уый тыххӕй ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ йӕ къухы бафта. алыхуызон ӕрмӕг, мӕ хъуамӕ уымӕй пайда кӕна. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ уыди, ӕмӕ цӕй ӕмӕ бавдӕлон, ӕмӕ цӕмӕй ахуыргӕнджытӕн гыццыл ӕнцондӕр сӕ хъуыддаг уа, уый тыххӕй бацархайон ӕмӕ уыцы хъуыдыйӕ равзӕрди кусӕн тетрад. Уыцы кусӕн тетрад у не студентты тетрад, стӕй дзы цы хӕслӕвӕрдтӕй уыдон афӕдзы мидӕг сыл куыстам, уымӕ ма студенттӕн зын, зын не сты, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. Уымӕ ма кӕм лекцитӕ, кӕм, кӕм ӕрмӕг ахуыр кодтой, ӕмӕ афтӕмӕй куыстам. Тетрад у дыууӕ хайӕ конд. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ семестры ахуыр кӕнӕм, стӕй тетрад у кусӕн программӕмӕ арӕзт. Ӕмӕ дзы алы темӕ дӕр ис, куыд кусӕн программӕмӕ гӕсгӕ, куыд загътон, афтӕмӕй. Ер тетрады афтӕ хӕслӕвӕрдтӕм куы ркӕсӕм, уӕд дзы зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы ис алы хуызы куыстытӕ. Зӕгъӕм, индивидуалон куыст, зӕгъӕм, къӕйттӕй куыст, къордтӕй куыст, ис дзы сфӕлдыстадон хуызы куыстытӕ дӕр. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды, уыимӕ тетрады ма нӕ студентты нывӕфтыдтӕ дӕр ма бафтыдтон. Уымӕн ма уыди уый дӕр сфӕлдыстадон куыст тынг бацархайдтой ӕмӕ сӕ куы федтой тетрады, уӕд сыл тынг цин кодтой ӕмӕ сӕ уадзымӕ разӕнгард кӕной уыдон дӕр. Хорз хабар кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у. Тетрады ма ис уӕлдай ӕрмӕг дӕр. Уыцы уӕлдай ӕрмӕг та сывӕллонӕн йӕ куы йӕ бакӕса, уӕд йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Уыдон ахӕм цымыдис гыццыл ӕрмӕджытӕ сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ куы бакӕса, уӕд ӕй йӕхимӕ бамбардзӕни, стӕй йӕ бахъуыды кӕндзӕни, ӕмӕ йын чи зоны, мӕ царды мидӕг дӕр искуы бахъӕудзӕни. О. Ма зоныс, цы мӕ фӕнды зӕгъ, ныртӕккӕ дӕм ӕхсӕз группӕйы нӕй, мӕ дыууӕ ахуыр кодтой мӕнӕ ацы аз уыцы тетралы. И по итогу к сессии ближе, уыдон сӕ ну, видно по ним, что... Куыд эксперименталон хъуыддаг, афтӕмӕй йӕ райстам. Ӕмӕ дзы гъер дыууӕ группӕйы куыста уыцы тетрадыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр афӕдзы кӕрон у, ӕмӕ афӕдзы кӕрон ахуыргӕнӕг та хъуамӕ фена, ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ цы базыдтой, нӕ, цӕмӕ рцыдыстӕм. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй гъер уыцы тетрадыл чи бакуыста сывӕллӕттӕй, уыдонӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр сты иннӕтӕй. Ӕхсызгон хабар цыд. Хуыцау фӕнды нӕ фӕрцы, ну, фӕнды министрадӕн ӕй рекомендовать. Равдисын, цӕмӕй уыцы тетрад ӕндӕр колледжы, ӕндӕр училищты. Мӕнӕ ер Дмитрий куыд загъта, ахуыргӕнджытӕ дам нӕ уыди круглый стол кӕй хонынц уырыссагау, ахӕмыл. Ӕмӕ уым дӕр равдыстам ӕрныхас ыл кодтам, ахуыргӕнджытӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ, ӕмӕ гъер уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕ йӕ ма гыццыл бакусдзыстӕм ма уыцы тетрадыл, сбӕлвырддӕр ӕй кӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ дарддӕр Хуыцауы фӕндӕй парахат кӕндзыстӕм. Уӕдӕ тынг хорз хабар мын загътат. Ӕз ӕй мӕхимӕ дӕр ныффыстон кусӕн тетрады тыххӕй мӕ ма дарддӕр дӕр ныхас кӕндзыстӕм, хондзыстӕм, уымӕн ӕмӕ хорз уайд ӕцӕгдӕр нӕ ахуырады министрад дӕр сӕ цӕст куы дариккой ацы хабӕрттӕм, уӕд ме куы ркӕсиккой. Мах ма не сфӕлдыстадон къордимӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымахӕн дӕр ӕй дзурӕм, цыбыр скъуыддзаг райстам мӕнӕ уыцы бонӕй Нартиадӕй коймӕ куы рахизӕм, уӕд ӕмӕ хорз уайд, куы нын ӕй равдисиккой нӕ режиссертӕ. Хуыцауӕртӕ цӕссыджы ӕрхаудысты пъолмӕ. Мӕ фӕзындис ӕртӕ бынаты. Цавӕртӕ сты? Реком, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Дарддӕр. Таранджелос. О. Уӕдӕй федтам цымыдисаг ӕмӕ уыйадыл хъӕлдзӕг уыдысты хъӕзтытӕ уый. Дмитрий, цыдӕр ма нын дзурынмӕ хъавыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн? Мӕнӕ нӕ фестивалы архайдтой дыууӕсӕдӕй фылдӕр адӕймагӕн. Организатор дӕр мӕ мӕнӕ наши гости. О, нӕ уазджытӕ дӕр. Уӕдӕ дзӕгъӕлы не рбацыдыстут ахӕм цымыдисаг фӕткъуимӕ, куыннӕ йыл аныхас кӕнӕм. Георгий, ай цавӕр фӕткъуы? Радзур нын ӕй, куыд бафтыд уӕ къухы, куыд ӕй райстат? Фсӕрмы кӕны Георгий Светлана Рахманинайы. Куыд загътам, гыццыл раздӕр, афтӕмӕй фыццаг хай уыди квест. Ӕмӕ квесты мидӕг фыццаг бынат бацахста нӕхи колледжы командӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй Георгий равдис радтой фыццаг бынаты диплом ӕмӕ фӕткъуы, Нарты фӕткъуы. Хъазты «Что, где, когда-то» фыццаг бынат бацахста Ӕрдоны колледж. Уыдон дӕр саккаг кодтам дипломӕй, стӕй ахӕм фӕткъуыйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх рӕсугъд Тынг рӕсугъд у. Нӕ равдыстон райдайӕн хъуыды ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уыйас ӕм фӕкаст. Ӕвӕццӕгӕн. Ныр ахӕм лӕвар, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фестивальтӕ хъӕуы кӕнын ӕнӕмӕнг. Уый, ӕвӕццӕгӕн, у мӕнӕ не ппӕты хъуыды дӕр. Да министрады зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Министрад дӕр бузныгтӕ фӕдзырдта. Уый дӕр тынг ӕхсызгон у. Тынг хорз дӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн скӕнӕм нӕ ныхасӕн. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Дмитрий, дӕуӕн дӕр стыр бузныг, кӕй бацархайдтай ацы цымыдисаг фестивалы сымахӕн дӕр, куыд йӕ аразджытӕн, афтӕ уӕ схонӕн ис. Мӕ стыр бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, уӕдӕ мах та сымахимӕ фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Курдиатджын адӕмы фӕрцы нӕ цард цыма фенцондӕр ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр вӕййы, афтӕ мӕм кӕсы. Зӕгъӕм, ӕрмдӕсны Тауаситы Ким ныр 40 азӕй фылдӕр кусы хъӕдӕрмӕгимӕ. Йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы хъӕдӕн дӕр ис уд. Ӕмӕ йӕ къухтӕм куы райсай, уӕд дзы сфӕлдисӕн, уӕд дзы ис сфӕлдисӕн алыхуызӕн рӕсугъд дзаумӕттӕ, ахӕм аив ӕмӕ цымыдисаг дзаумӕтты армукъа ӕрӕджы Ким дӕр йӕхӕдӕг бацархайдта. Ахӕм мадзал пайда, цӕй пайда у ахӕм мадзӕлттӕ, стӕй нӕ республикӕйы амалхъомдзинады рӕзтыл дӕр куыд ахадынц, уый тыххӕй ныртӕккӕ мах дзурдзыстӕм ӕрмдӕсны Тауаситы Кимимӕ. Дӕ изӕр хорз, Ким. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телевизормӕ кӕсджыты дӕр цыбӕл кӕндзысты базонын бӕлвырддӕр, цавӕр армукъа ацыди, мыййаг дзы кӕд исчи нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыдаид ныртӕккӕ мӕнӕ проспекты, нӕ? Проспекты уыдис, ӕмӕ йӕ адӕм дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕты федтаиккой, ӕмӕ мӕм тезгъо кӕнынц, уынынц ӕй. Уӕдӕ дӕумӕ гӕсгӕ радзур ма нын ӕй гыццыл бӕлвырддӕр, цӕй тыххӕй йӕ сарӕзтай? Ӕвӕджы Хуцау равардта уӕхӕн рӕсугъд хорбон, ма адӕн дӕр берӕ адтӕй, туристтӕ дӕр берӕ адтӕй. Ма минкъийтӕ дӕр, устуртӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр ка рацӕуидетӕ, хъӕбӕр дессаг сӕмӕ кастӕй. Куст берӕ къохӕй ка зонуй, уӕхӕнттӕ беретӕ адтӕй мӕ фарсмӕ. Ма цӕмӕдесӕй кастӕнцӕ хъӕбӕр. Ма е цӕй бӕрӕг кӕнӕн адӕни зӕрдӕмӕ цӕуй хуӕдахур идитӕ къохӕй кӕнун ка зонуй, куклатӕ, уӕд гъӕди куст ӕндӕр цидӕртӕ васи кодтонцӕ. Ӕма е хъӕбӕр хуарз ӕй, хъӕбӕр хуарз ӕй, уой туххӕн ӕма махмӕ ка рбацӕуй, е гъӕуама фӕххӕсса зонундзийнӕдтӕ цӕхуӕн ӕгъдау ес махмӕ, цӕхуӕн гъӕзтитӕ ес, цӕхуӕн рауӕнтӕ ес, удта къохӕй ка чи зонуй, ма минкъий зӕрдӕбӕлдарӕнтӕ дӕр сӕ хӕццӕ куд фӕххӕссонцӕ. Хъӕбӕр хуарз адтӕй. Ӕма куд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ дӕр равдисдзысты, уыдис дзы уыцы армукъайы мыды продукци дӕр нӕ федтам, уыдис дзы уӕдӕ алыхуызӕн хъазӕнтӕ, уӕртӕ нын сӕ вдисынц хиконд дзаумӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисагдӕр уӕддӕр уымӕн хъӕдӕй цы конд вӕййы, уыцы дзаумӕттӕ вӕййынц мӕнмӕ гӕсгӕ. Цымыдисагдӕр ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ адӕм та сӕм куыд фылдӕр кӕдӕм цыдысты, фылдӕр се ргом кӕдӕм здӕхтой? Махӕн адӕммӕ кӕсун нӕ евдалди ка ӕрбацӕуидӕ, уони гъуддаг кӕнун гъудӕй. Уӕддӕр кӕмдӕр-иу фылдӕр адӕм нӕ уыди, уӕддӕр Махмӕ берӕ радтой, нӕхе рауӕн фӕййидтан, махбӕл ка ӕрӕмбурд етӕ. Ма гъӕдӕй махмӕ Иристони беретӕ косунцӕ, хуарз дӕснитӕ нӕмӕ ес. Ма Фал уйбӕрцӕбӕл фӕйнӕхузи эдитӕн ӕма ес мах нӕхуӕдтӕ фӕккӕнӕн минкъий гъуддӕгтӕ. Хе зӕрдӕбӕл дарӕн минкъий туристӕн эдитӕ не скӕндзӕн устур къелатӕ ӕндӕртӕ столтӕ. Фал цӕхдарӕнтӕ, эдитӕ гъазӕнтӕ, гъазӕнтӕ кӕдзос гъӕдӕй конд, ма сӕ маслӕй ниссӕрдӕн ма ӕнцӕ хъӕбӕр кӕдзос сувӕллӕнттӕн дӕр гъазӕнтӕ нуртӕкки нӕййес пластмассовый гъазӕнтӕ берӕ ма уони хъӕбӕр хъӕбӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕццӕунцӕ етӕ. Ӕма дӕхӕдӕг ӕрдӕбон дӕр ма куд загътон, телевизормӕ кӕсджытӕн, афтӕмӕй рагӕй кӕныс хъӕдӕрмӕджы куыст, ӕмӕ дӕ цы сцыбӕл кодта, афтӕ уарзыс хъӕд, цӕмӕй бацархайай-ыл, цӕмӕй-иу фӕстӕ адӕмы размӕ рахӕссай. Ӕрдӕбон дӕр мӕ дзырдтон, уӕддӕр хъӕды дӕр уыди. Нӕ? Уӕддӕр омӕ куыд дзы архайай, куыд ӕй равдисай, уыл дӕр мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ бацархайын хъӕуы. Нур еу дууинсӕй анземӕ фулдӕр косун гъӕди хӕццӕ. Ма уӕддӕр исчи гъӕдӕ ку рбахауй, рӕсугъд гъӕдӕ, хе нур байбал чи нӕ кӕун, хе нур дӕр ма. Вот дессагӕй Хуцау ке скодта, хечи гъӕдӕ хъӕбӕр берӕ хузти ес махмӕ, хъӕбӕр берӕ хузти. Уӕрӕсей сосна, береза, махмӕ ба аллихузи дитӕ ес гъӕдтӕ. Ма уонӕй ба алкӕмӕй дӕр чидӕр еуемӕй къос искӕун ӕнгъезуй, иннемӕй едуг, иннемӕй исчи гъазӕн. Ма хъӕбӕр фӕйнӕхузтӕнцӕ. Ма уымӕй куы кусай, уӕд чи уогӕ нӕ кӕнуй адӕймаг. Кусджы сӕумӕй рандӕун, ӕмбесӕхсӕвӕ бар бацӕун, можно сказать, уотӕ уотӕ эди кӕнуй, ӕхемӕ ивазуй. Сӕрмагондӕй куыд зон, афтӕмӕй алы мӕнӕ хъӕдырмӕгимӕ чи кусы, уыдон ӕмвӕй сӕхи цавӕрдӕр бынат нӕ. Уым уыдыстӕм ма иу хатт ахӕм адӕймагмӕ, ӕмӕ йӕм куы бацыдыстӕм, уӕд ӕм цӕгдӕр уыди йӕхи бынат, ӕмӕ уым райсомӕй изӕрмӕ архайдта. Зӕгъӕн ис, мӕ нал фендзынӕн ӕнӕхъӕн бон. Ӕмӕ уыцы диссаг та сӕ мидӕг ис. Нӕ фӕцӕуы адӕймагмӕ ӕддӕмӕ рацӕуын дӕ фӕллад ауадзын, ӕви мӕнӕ уыцы куыст куы кӕнай, дӕ фӕллад уадзыс? Хъӕбӕр растӕй зӕгъыс, хъӕбӕр растӕй зӕгъыс. Куы фӕуод нӕ фӕллад уогӕ се нӕ кӕун нечи кустӕй уотӕ фӕццӕун. Ма уой берети ма фӕндуй уотӕ. Мах ахур кӕнӕн сувӕллӕнттӕ. Хӕххон металлургон институты бындурыл нӕ кусыс ныртӕккӕ викӕм? ГМТК-й, ГМТ. Киомини бууат равардтонцӕ. Техникумы бамбӕрстон. Техникуме. Мӕхемӕ хъӕбӕр хуарз бууат не равардтонцӕ, инструменттӕ загътонцӕ, чи гъӕуй зӕгъетӕ ма ма хеуӕми ахур кӕнӕн ахурдзаутӕ ма чидӕр ӕрӕмбурд кодта зонундзийнӕдтӕ хеуони дӕттӕн, конечно. Ма сӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй, удта исон ку фӕууонцӕ ахур, уӕд ку рацӕуонцӕ, уӕд хеуӕмӕй ку адӕймагмӕ, уӕд и хъӕбӕр хуарз ӕй. Ӕмӕ ахуырдзауты та сӕхи уӕддӕр фылдӕр цӕй тыххӕй уыцы куыст кӕнынц, ома мӕнӕ демӕ цӕй тыххӕй архайынц, уымӕн ӕмӕ сӕ кӕддӕр бахъӕудзӕни ӕви сӕм ӕцӕгдӕр цымыдисаг кӕсы? Нӕ лӕдӕрунцӕ, ке сӕ багъӕудзӕй, уой нӕма лӕдӕрунцӕ. Фал нур си мах зонун кӕнӕн адӕ хъӕбӕр гъӕудзӕй. Нур ин нӕма лӕдӕрунцӕ, будхӕн ма сӕ мадӕ сӕ фиди хӕццӕнцӕ. Удта сӕхе косун ку багъӕуа, ма бийнонтӕ хӕссун. Вот алки бууати ниллӕудзӕй нур уӕхӕн равгитӕ нӕййе, ма уӕддӕр ести ацъагъуӕдӕмӕ куд уа, ма бийнонтӕ куд хӕссай. Хеуомӕн мастер-класстӕ дӕр кӕнӕн, ескумӕ дӕр рацӕуӕн, гъӕутӕмӕ дӕр, иннӕ скъолатӕмӕ дӕр ма где-то зонгӕ кӕнӕн ичи гъуддаги хӕццӕ. Труды урочытӕ дӕр куыннӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ лӕппутӕ-иу хъӕдырмӕгимӕ куыстой, фылдӕр чызджытӕ махтӕ ацыдыстӕм кӕм дзаумӕтты хуыйынмӕ, кӕм ӕндӕр хабӕрттӕ кӕнынмӕ, ӕмӕ фылдӕр-иу сыл цымыдисдӕр нын-иу куыннӕ уыди, уыдон нын-иу бандӕлттӕ дӕр кодтой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕд дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахӕм урочытӕ сӕйрагдӕр сты скъолаты, хъӕуынц ӕви куыд цавӕр цӕстӕнгастӕм иумӕ? Бындуронӕй хъӕуынц скъоладзаутӕ. Скъолай дӕр ракустон, скъолай дӕр ракустон. О, уодӕй куыннӕ зондзӕн. О, зонун ӕй, зонун ӕй, ӕма хъӕбӕр гъӕунцӕ. Хъӕбӕр гъӕунцӕ ахургӕнгутӕ ба нӕййе. Ма мӕнӕ мӕнӕ мах е нур ке цӕттӕ кӕнӕн, етӕ дзӕбӕх ку бацӕттӕ уонцӕ, уӕд уони ӕнгъезӕй раттун скъолатӕмӕ. Скъолати гъӕун райдта. Дессаги зӕгъунцӕ, ма ӕз ку райдтон ахургӕнӕги, уӕд хъӕбӕр еугур ахургӕнгутӕ дӕр, ниййергутӕ дӕр еугури зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цудӕй. Ма алли скъолай дӕр уӕхӕн идетӕ ес, уӕхӕн Сӕ ахадындзинад рӕзы, ома хъӕуынц нӕ сӕ ахадындзинад рӕзы уӕддӕр уыцы урочытӕн. Гъо, гъо, хъӕбӕр гъӕунцӕ, ахургӕнгутӕн нӕййе. Ма сӕ бацӕттӕ кӕндзыстут сымах? Мах сӕ цӕттӕ кӕнын, мах сӕ цӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ уӕдӕ сӕхӕдӕг та уӕд куыд се ргом здахынц скъолатӕм? Германы кӕй ахуыр кӕнут, уыдон? Нӕма, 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 нӕма лӕдӕрунцӕ, нӕма лӕдӕрунцӕ. Ма зонунджинтӕ сӕмӕ ку уӕд сӕ агорӕг уодзӕй уже. Агорӕг сӕ хенур еу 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 цехтӕ махӕй агорунцӕ. Райнет детӕ мӕн аухан студент косгутӕ нӕ гъӕуй ма нин сӕ раттетӕ дзига. Ма ишун лӕдӕрун кӕнӕн айӕ хъӕбӕр хуарз идей ацъагъуй ма абл ахур кӕнтӕ, уой туххӕн ма адӕни гъӕуй. Кустуӕтти гъӕуй, скъолати гъӕуй, алкӕми дӕр хъӕбӕр гъӕуй. Ахӕм армукъа фыццаг хатт сарӕзтай? Ӕви ма уымӕй размӕ радзур ма нын гыццыл бӕлвырддӕр уымӕй размӕ та дын Ай размӕ дӕр мӕнӕ туристты кай министерство уони хӕццӕ фӕккӕнӕн ачи армукъа. Ма алли хатт дӕр нӕмӕ фӕккӕсунцӕ сӕ хуӕдтӕ чи хуӕздӕр куд рӕсугъддӕр куд рахӕссунутӕ, уой туххӕн ӕма иуазгутӕ кай, уони хуӕздӕрдӕмӕ чи гъӕуама рахӕссай. Мах адӕн некӕд адтӕнцӕ ӕгъдау агор некӕмӕ фӕццудӕнцӕ. Ӕгъдау дӕр нӕма адтӕй, лӕгтӕ дӕр нӕма адтӕй ӕма ацъагъугун адӕн дӕр нӕма адтӕй. Ма хиуй бавдесун гъӕуй нӕ куститӕй. Кустити алкӕддӕр уӕхӕн узортӕ фӕууй, ка вдесуй нӕ истори. Нӕ туризмы, нӕ республикӕйы туризмы ӕмвӕзадыл дӕр уыд куыд ахадуй ӕмбарӕм, нӕ ирмӕ ахӕм армукъа фылдӕр туристтӕ дӕр кӕсынц, цымыдис кӕнынц ӕмӕ уыйадыл хорз уаид ныртӕккӕ куы зӕгъиккам уый дӕр, ӕмӕ студенттӕ дзы бацархайдтой сӕрмукъай. Исчи дзы уыди студенттӕй? Хо-хо. Ӕмӕ уыдон та куыд сӕ зӕрдӕмӕ фӕци? Коска, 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 ма косунцӕ, ма студенттӕ ку рбацӕунцӕ, туриститӕ ку рбацӕунцӕ, удта уонӕн дӕр дзорунцӕ, ма хабар иннӕ хатт ба кӕд ма студенттӕ рафӕрсунцӕ. Сӕйрагдӕр уой, уыдонӕн хъуамӕ цымыдисаг уа уӕддӕр. Гъо, мӕнӕ уже һеч армукъай фӕсте мӕ дзурдтонцӕ, мӕнӕ еу устур къуар туриститӕ ма исондӕмӕ ӕрбацӕудзӕнцӕ, ма зӕгъун ӕрбацӕунтӕ, хай-хай, сӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй, уоми фӕййидтонцӕ, ма зӕгъун уже сӕ фӕндуй фӕййинун кӕми кӕунцӕ ечи это гъуддӕгтӕ. Уыд ӕхсызгон хабар нын загътай, студенттӕ дӕр се ргом кӕй здахынц, уый тыххӕй ӕмӕ дын бузныг кӕй нӕм ӕрбацыд абон, уый тынг цымыдисаг у мӕ гӕсгӕ нӕ ныхас. Ӕмӕ уыд нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ нӕ иннӕ уазӕг нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Абон нӕ республикӕйы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерьтӕ бацархайдтой ӕппӕтуӕрӕсейон акци «Зонындзинӕдтӕ хъайтартӕ-йы». Акцийы саразджытӕ сӕ хӕсыл нымайынц ахуырдзаутимӕ патриотон ӕмӕ хъомыладон куыст кӕнын. Йӕ сӕйраг нысан у кӕстӕртӕн абоны хъайтарты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй дзурын, цӕмӕй фӕсивӕд ӕрмӕст Фыдыбӕстӕйы хӕсты хъайтарты нӕ, фӕлӕ ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты дӕр зоной, цӕмӕй ӕмбарой, цавӕр рӕстӕг цӕрӕм ӕмӕ нӕ цавӕр цӕстӕнгас дарын хъӕуы ныры дуджы цаутӕм, уый. Ацы изӕр нӕ студимӕ ӕрбацыдис истори иртасӕг, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады кусджыты профцӕдисы пресс-секретарь Кучиты Зӕринӕ. Де зӕр хорз, Зӕринӕ. Стыр бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон йӕ куыст райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон акци, цы сывӕллӕтты лагерьтӕ нӕм ис, уыдонӕн. Бӕлвырддӕр ма нӕ радзур, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бамбарой, цӕй кой кӕнӕм. Фыццаджыдӕр зӕгъдзӕн, афтид лагерты нӕ цӕуы уыцы куыст. Паддзахадон органты, скъолаты, дӕлдӕр къӕпхӕнты алы ран дӕр цӕуы уыцы куыст. Ӕмӕ канд нӕ геройты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма чидӕриддӕр алы сферӕты, ацы царды цыдӕриддӕр сферӕтӕ, уыцы сферӕты сгуыхтдзинӕдтӕ чи скодта, уыдоны тыххӕй дӕр дзурӕм. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ алы сферӕйы дӕр зоной. Фӕлӕ мӕнӕ ерсӕй кой кӕнӕм, Геройты кой, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг райы. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр зӕрдӕрухсӕй мадзӕлтты ацархайынц. Мӕнӕ фӕстаг мын ацы мадзал ӕстӕсӕм июны райдыдта ӕмӕ фӕуыдзӕни дыууын фыццӕгӕм июлы. Ой, апрелы райдыдта ӕстӕсӕм ӕмӕ фӕуыдзӕни дыууын фыццӕгӕм июлы. Мӕ ёсы рӕстӕгмӕ 200 сывӕллоны мадзалы сӕхи равдыстой. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан уӕддӕр цӕй мидӕг у? Сывӕллӕттӕн уыйадыл дӕхӕдӕг дӕр загътай, уӕлдӕр кусӕндоны дӕр чидӕртӕ дзы, кӕмӕндӕртӕ дзы дзурдзысты, парахат кӕндзысты ацы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕддӕр йӕ сӕйраг ахъаз цӕй мидӕг ис? Мах зонӕм нӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты геройты зонӕм, нӕ? Мӕ ныртӕккӕ ахӕм цард ӕркодтам, мӕ ныры сывӕллӕттӕ уынынц нырыкконы геройты. Мӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй сӕ интернеттӕй ма зоной, фӕлӕ сӕ адӕмӕй сӕхицӕй хъусой. Канд лекци кӕсджытӕ не рбацӕуынц сӕм, фӕлӕ уым чи вӕййы Украинӕйы, мӕ алыхуызон майдантӕ кӕмӕн раттынц, уыдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ ныхас фӕкӕнынц сывӕллӕттимӕ, фӕдзурынц сын, цы уавӕрты вӕййынц, цавӕр майдантӕ райстой ӕмӕ цӕй тыххӕй райстой, цы ам сабыр цардыл цӕргӕйӕ нӕ сывӕллӕттӕ, уым иннӕтӕ та цы ми кӕнынц ӕмӕ мах тыххӕй куыд архайынц, мах сабыр царды тыххӕй уыдӕттӕ радзурынц. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернетӕй бакӕсынӕй ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы радзура, уым чи уыди ахӕм, уый тынгдӕр зӕрдӕмӕ цӕуы. Уый мӕнӕ куыд кинонывы цы фенай ӕмӕ чиныджы цы бакӕсай. Сӕ зӕрдӕтӕм ӕй тынгдӕр ӕнкъарынц. Уый махӕн дӕр Зӕгъӕн ис, Зӕринӕ ӕмӕ хатгай Фыдыбӕстӕйы хӕсты хъайтарты дӕр ферох кӕнынц нӕ бирӕтӕ. Ӕмӕ уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ у ахъаз у. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай, уӕд дӕхӕдӕг ӕй загътай, ома студенттӕн дӕр нӕ, алкӕмӕн дӕр, о, сывӕллӕттӕн цы амонынц. Уыдон та цавӕр цӕстӕнгас дарынц Ермана уыцы хъуыддӕгтӕм? Сӕхи куыд ӕвдисынц, цыбӕл кӕнынц ӕви нӕ? Зӕгъдзынӕн ӕй зӕрдиагӕй, махмӕ тынг дзӕбӕх фӕсивӕд и. Скъоладзаутӕй райдайӕм ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕй. Тынг дзӕбӕх цӕстӕнгас сын и. Хъыгагӕн ма дис дӕр фӕкӕнын, куыд алцыдӕр куыд ӕмбарынц, мӕнӕ цы ма кар адӕм сты, ахӕм хъызт фӕкӕнынц. Ноджы ма мӕнӕ Украинӕйы чи нӕ лӕппутӕ, уыдон куы фӕдзурынц, уӕд та Уыдон сӕхӕдӕг ссӕуынц, нӕ бирӕтӕ ма чи ссыди, уыдон, уыдон лекцитӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ адӕм йӕдӕн фӕсивӕдӕн сӕхӕдӕг фӕдзурынц. Ӕмӕ гъер зонӕм ӕй, акцитӕ бирӕ кӕнынц, нӕ бирӕ аразынц ныртӕккӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ уӕддӕр цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъӕм, ацы акци иннӕтӕй? Ацы акци иннӕтӕй дих кӕны алы геройты кой кӕнынц. Иу, нӕ дзы рох кӕнынц никӕй. Афтид военный къӕпхӕны, ӕфсӕддон къӕпхӕны нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕ дӕр. Ӕмӕ уый ахсджиаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ ма цавӕр куыст кӕнут, Терманы? Дӕхӕдӕг куыд истори иртасӕг, афтӕ дӕр ӕй зондзынӕ, стӕй профцӕдисы пресс-секретарь дӕ, ӕмӕ ма цавӕр куыст кӕнут? Фылдӕр уе ргом ма цӕмӕ здахут? Идеологимӕ тынгдӕр здахӕм. Профцӕдисты дӕр уыцы куыст кӕнӕм, Патриот Осетии нӕм ис. Ома уый тыххӕй дын дзурын, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй чи зоны, ӕмӕ бирӕтӕ не мбардзысты, зӕгъӕм, профцӕдисты куыст сӕ мидӕг ис, ома нӕ бамбарын кӕцыбырӕй. Профцӕдисты тынгдӕр ахуыргӕнӕджы ахуыргӕнджыты сӕрыл хӕцӕм мах кӕдфӕнды дӕр, мӕ цы курдиат сын вӕййы, уыцы курдиат мах сӕ разы рбалӕууӕм, афтӕ куы зӕгъон, уӕд цыбырӕй. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ дӕр кусӕм. Ис нӕм нӕ сӕргълӕууӕг Тезиаты Таймуразы фӕрцы Патриот Осетии нӕм скодта мадзал. Нӕ Эрик, Цӕболты Эрик бывший полковник, уый фӕцӕуы скъолатӕм, скъоладзаутимӕ фӕныхас кӕны, куырыхон лӕгтимӕ ӕрбацӕуы мӕ семӕ ныхас фӕкӕнынц сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй сын базоной сӕ миддуне, цы ахӕст сты, цӕуыл хъуыды кӕнынц, цы сӕ фӕнды. Вот алырдӕм дӕр кусӕм ахуыргӕнджытимӕ дӕр, скъоладзаутимӕ дӕр. Фылдӕр уӕддӕр комкоммӕ ныхас кӕнынц. Комкоммӕ, о. Мӕ уый, мӕ гӕсгӕ, хуыздӕр, хуыздӕр у. Фӕлӕ мӕнӕ ацы акци Гӕбӕраты Каринӕ мӕн бацамыдта ацы акци. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы мӕнӕ всероссийское общество знания, уый сӕргълӕууӕг у. Мӕ мын бацамыдта лекцитӕ кӕсӕгӕй, дам, нӕм рацу, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Вот ё цы зонын, цы зонын, ё дон адӕмӕн куы дзурон, уӕд мын ӕнцон у, куы йӕ фембарынц, уӕд. Фыццаг хатт растдӕр мӕнӕ лекци. Дыккаг хатт. Дыккаг хатт. Ӕмӕ де нкъарӕнтӕ цавӕр сты? Мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цӕмӕй фӕцыд фылдӕр? Цы сын дзурай, уый куы фембарынц, уӕд ӕнцон вӕййы зӕрдӕйӕн. Дзӕгъӕлы нӕ куыст нӕ цӕуы. Цы дзурӕм, уый ӕмбарынц. Что нӕ зӕгъын, мӕ зӕрдӕ тынг райы нӕ фӕсивӕдӕй, тынг. Уый тыххӕй мӕ уыцы патриотизм уже сӕ зӕрдӕты и. Нырма сабитӕ сты, фӕлӕ ӕмбарынц, цӕй кой кӕнынц, кары адӕм уыдон ӕмбарынц. Уымӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. О. Куыд загътай, афтӕмӕй кӕд фӕуыдзӕнис ацы акци? Июлы, 21 июлы. Дыууын фыццаг. Ӕмӕ хатдзӕгтӕ та цавӕртӕ уыдзӕни, цӕуыл лӕудзысты? Дарддӕр лекцитӕй, лекцитӕ каст фӕуыдзысты, нӕ? Цавӕрдӕр мадзӕлтты ма дзы уыдзӕн? Нӕ, ёсы акци афтиддӕр ахӕм зонын, зонынгӕнинӕгтӕ геройтимӕ. Ага, хъайтартимӕ зонгӕ кӕндзысты нӕ фӕстагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕронбӕттӕн. Бузныг дын, Зӕринӕ, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Цымыдисаг ныхас нын уыди, уый адыл нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бамбӕрстаиккой. Фылдӕр уӕддӕр нӕ сывӕллӕтты кой кодтай, нӕ сабиты, ӕмӕ бахахх ма кодтай уый дӕр, ӕмӕ ӕмбарынц ӕмӕ цымыдис кӕнынц. Стыр бузныг дын. Уыд нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бузныг абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый ӕнӕниз, нӕ маст ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.